Корейская косметика маханыр люди кыргыттар дия курдук, эхикал викитигар в студиям таны сырдавка лывалла ди. Хачигей? Да. Настроенят хайдагы? Чей бай. Ага. Хачигей, это бу корей косметикатын феноменын арияқын барым десе, бу тоғо кене ан түрдіднен үрдік бейребілені ыллай, оны жа корей косметикатын кестеліңе тоққасы тарай? Корея косметикатын кестеліңе Кахатары дир боллах, на том бастаке номер дах болара воло, андай дуга биллер, бастан туранди. Корейская косметика не билбет, омуктен сого воло. Он на чоннар ханиллер дебе азиаттар гера бастарген, он нук бол батах, андай ду бары тут докторанцев косметика не. Он на кини тога ден кистелене ден, начиная, например, бюджетный тан халан, самый люксовый гэлли раз косметикалар баллар. Қайдақ бағар кейе, оның бәдігір әпті ауыланылығын түсіп, оның кені самай хүріне ден, самай сүріне, самай натуральный состав. Олады кені олық натуральный составтан тұрыр, оның выпуск бұлі, когда выпускает бренд, оның кенілер қолыбұра осветление, там, омолаживающий крема и так далее, кенілер конкретно бұлі, оның көрі болығынан выпускайдылыр. То есть контроль ағалар, олық күстақ контролі, олығын корейская косметика ден сүйіз бұрығын қачысты олақ дейін барым. Сіп қолысын дірігіне дейдеттім бұл, аны тұран әге мағыңыздыр тұрдың керекқа, оңе мағыңыздың келелер от. Бу магнитча каслах нарылдан бу ким корак көлелири, ата соло титок солталагы и он неден. А бии икдин чоин келга косметика нанчарктам пыт, бастык магнит люксовый бренд мишеден магнас пыт бастан, он тун бир хелка интентони молиден магнас пыт пыт, ол икки магнит иккен мана бренд магнит болар, то есть бәлеринере бирер бренд атлылар. Оно лелер тапна жаннар кейін етеретлер. Атнатын Кореяға бренд үлбек болуға де. Оның келін маннық крем барду, маннық барду ден. Ол еттен 2-12 келгі бейін мультибрендовай мағығын әріп бұд. Оның көйбітін оны ден аталып бұд. С корейского слова, это старшая сестра ден болар, әжей. То есть бейі консультаннар бұд. Әжей күрдіктір әйеха косметика талыр күтір көмілді. Мағыңғыт сүрін ұратыта тоққасы тарай, атын мағандыр нағарды дейіққа? Сүрін ұратыта дейін бастан тұран бейеға арас, бейенші арас бренд атыланыр. Онына самай сүрін ұратыта дейін бейеға әрі хақайрегер бейірі, например, бейеға әрі атыланыр брендлер балылар. Онына күрдік Миша, Тони, Молли, Ити, Вити, Провок, сақасын үрдінен бейеға атыланыр. Онына Инстаграм Клиенттер бұдан нар үйірді көтеті әті бұд, оның құрдық арасын, әрі көчуге розығырштар үйті бұд ұйынақсын. Бігеге ұратыта ден консультациялы бұд. Консультациялы бұд, бігеге инстаграмдар сұрыян көлектерін сөп, любой кігеге подход, любой кігеге тоқ болан берек бұдан сөп косметика. Оның скидкалар естуі дұлар. Конечно же, студенттер бұдығар, кірджағастар бұдығар, әлбек елі, оғылақ елерге барлығығар чәп-четі болар, оны тәрәуік күнде ақжанларға. Олы бетер еге мағыңыздар жанр қолбірай келен барындар. Хоча бұл пенсионер, ағам хастақ кей келен. Пенсионер болыр дәстірбенетін көрді оны, кене қайвы скидка орын берің. Да, скидка орын берің. Тәрәуік күнге
он Инстаграм на Нингуреннер любой улоска заказ любой улоска бесплатно доставка на и по городу бу пандемия бремя тереме джон бо только хожу в Ладе, имею доставку лаху бесплатной по городу. Он имеет директ, репетер ватсап, на ней хуриан джаннар заказ тылдар. Все, бюджет, алло, сечеган, там бу карьера холобра, ничего тер боха 10 ступенчатый уход тен бар, не? Бар. Дя бу холобра лан кырдаха, ча омуннан тер боха мен холобра серебин, муланан сунным, онным биттим дейкут болын септе, онтон де карьера сылай, он это астер уход бары битте сереги сунарга, көрінергеде. А ну чтобы похайдай то он ног эльбягай демит, себе чтобы то он арьякаре прошло битер, хайдай был он стремился. Антон, кулгастыка тахнан кореянкалар, бяг билек куду кожалан нор коренеллер, кардиахтарым багарбаттар бию кундук, он эдер састартан уже коренен кирем бараллар. Ол степенчтай уходтара, бятую сетаптах, бастыка таба очищение болар. Бастан гидрофильное масло, он как бы макияж под ногом. Шербетом и бутер гидрофильным маслом, он как бы ногом бран, он гидрофильный остаток, он на макияже остаток, пенканан, гелем для умывания, бутер пенкой гуналар, он и гелей, китай сте скрабнан, и бутер пилингнан, кожу начелушивай дывит, обрекевшие клетки кожи. Второй этап, 10-ступенчатого ухода, это тонизирование, но увлажнение ем болар. Тонер бастан болар, он тон сыворотка, крем для глаз, эмульсия, он на крем кирерунна. Уже агыз поллади. Он тон защита от солнца, самый важный фактор болар. Потому что күнтен холтан кожа хамы түргенне кыджар. Кремотуттан аха холтан. Олеттен кореянкалар обязательно круглый год, тогда так как тренинг, от тренинга солнцезащитный крем от доллар. Он тон уже, бытовик этап увлажнения маскалар им боллар. Например, глиняная маскалар, блин трендовая кислородная маскалар, это тканевая маскалар боллар. Он на кухот. А то хорошо, чтобы крешля бедер кадрю харев, его не магнит, он вот так бокс алити. Во манети Н Евгений Н Петин бартакире солдар. Ага, это бартакире. Например, во бартахе я магнит рыба продукции вербула. Ага, беги магнит рыти бартабар, бастанти ночной маска с экстрактом банана болар. Потом эти тканевые маски, например, троллер, они идут сейчас у нас по акции. Он бесплатно подарок повар. Крем для лица, эти турар ATVT брендтан с экстрактом пантенола, питательный крем. И тебе для зимнего ухода день подбирать данкалибит. Это эмульсия, успокаивающий. От внешних факторов, например, раздражение болана, успокаивает дыр. Крем для глаз. Для сияния кожи вокруг глаз, пар, увлажняющая сыворотка, он на эти очищения от автора троллер. А что она же была, когда была мыт, серебитрита, сыджая, сладжаригары, вы элитин лахпытна, он себе ведь круто говорит. А то, на ухом круто, что хлоп, раз он лебер бар артура, мы же эксцивенди, он же тихо керенье бремя, манна надо, не он уход так, он стргодика. Например, бир только бастан, конечно, ирхан, тут торгаев. Он тон же, например, мне уже хэттейн где-то ну на тут табун. Он привыкает это ханрук турген, а среда ханрук тургенник, он ну кто так на танжер, он же так вот была. Например, уже кожа привыкает дан халар на удобной бай кожа в течение дня сухости, стянутости, ну полар олит ничего и бай. Ты, на чьи идеи? Он тебе похоже брал, блин, как сбеди, кере ангарга мас хэв косметики для марбок тахти. Где бумана тох кирели он на твой крюк принципе яги. Мас хэв ты, то блин, ну я икет хинча юрбе биттен юрбе тан хагалан бихе кавит келледи. Он тан халтан бихе кунах сын мас калахан чавер. Соответственно, у мас калахан чавер бутан бихе кожа бут хомайор дихе катар страдает дир. Олихен воспаление такар постоянно мас калахар тахнанди. Олихен мас хэв тарден тугу сибелих бутетай ден. Колабра билигин бу кынгы кемгеда, кихе кожа тахатарар, он тенгесе плюс мас калах бут. Оно мандыкыны кэп колабра любой тананны крем лаган. Бәңгені тұтты әджар, оны ұқуадавай кремгін ұланғын, жабық қойыңын бірге ұлан, бізде қасөптен.
отчаунан кожан бобихитирибит каппат кэнгэтуэкка онна чарас болар. Ди ол битаналэнэн рэбистивэппит, бихи кремгэтта бэккуявыт, чарас болар кожа вот тынар, онна то что это карстан их пунцепанду курдуктен. Ага, он добу керенгар хлоре тридин керингуттен кимере трида катар хоз кимене барлах салах соусти. Он тен он на барлагар септи бехер тохлабе. Ага, он на барлагар септи бехер. Он обле кремен барата обле отдельно ганчар бола хлабура для манне кожа на нарахсар. Ага, для комбинированной кожи для сухой и так далее, да, ки хибятер септа кремен ланг таналкатен катабу куйдана нон курдук. А он же ханна атыла на родине меня и потерпу кинкорка адрес кинкорка адрес кинкорка адрес кинкорка. Ага, бастыка филиал бит ТРК Туймадага бар, бастыку Никстеска. Ага, и кимаганах потонна апельсин торговый центр габар, бастыка Теска, Улруму габар, ами бастыка Теска, Держинского один торговый центр Якутска ми бар. Саха Экспо. Саха Экспо галбута, бу на днях хана филиал бит, он на Урасамол. Второй этаж. Ты скажешь, что она устала, потому что старший директор Роллера Витти, он тут типа блин, сначала когда он тох акция бари скидка, я жду, если ты директор Роллера Витти, я лет директор Белых Онрок, ты не сидел на гаде, блин, сначала бы ты говорил, что она розыгрыш запускает да опыт, главный приезд свистнул еще ухарчитно. Ты тоже гея. И кис приз под бары Белых Курдук Керенгар Багарар Фена Фен Дайсон Болар. Ага, он из холодильник косметики, он на рукольбах от непристардах полов. Ага, бухана у него инстаграм с этим герой, да? Инстаграм с этим герой, прямой эфир га. Прямой эфир га был, а так купоны магазинтан от ластахатна, купон беревит, блин, кардеремер. И кита хинча сумма тенек. И кита хинча тан эльбегалдахатна, манны купон беревит. Ага, например, тет хинча аллахатна жеки купоннах пола. Ага. Тогнен эльбег купоннах, тогнен эльбег шанс. Выиграть главный приз. Ты остался урока, потому что ты делаешь камеры, которые делаешь. А ты делаешь, ты делаешь, ты делаешь, ты делаешь, ты мне хейтен себесте хумарым, когда тривни горят кардуй. Ага, Антон, бастыкнан кыгын обычно кыргыздарга, ну, у всех людей, кожалар сухой болар. Он на питательный, ол сухотылык канада. Он, например, бы манны густой кремнеры. Давай на тебе пробуем. Густой питательный крем, кожан увлажненный дыр кыгынбага. Он на каппат, он стянутый не будет, например. Еще и бахеттах, был блин самый хит наш продаж. Ой, начался так, ты дал тар, мы не кремы лохом вардом дяха. Все получишь, ага. Это был Евгения, Лариса, бюген был студию Теркель на читал Китыгар, Бархам Ахтановын. Круто, вот он. Сахаб Симон Тахтургар, мы на корейской косметике, мы сюда не были, не ретру, на хакинге, это хангат, турин, дерьмин, марабу, на календарь, сахаджил, на хигине, чекен, сутин, красохадир. Хит не выкалит. Это бегает фирбит салханам барал окрудук эхэджил алгыстах имын илэн ахсыне отут кюнюгер сахучы бәлэх тутон. Икі тэхэнча сүйтбэк кэсэлэ көрсэ, икі сабысыңа массына Хёнда Солярис оны киэрио. Саталга икі сир участага, икі мотоцикл, уон хюс айфоннар, бытовой техника раха, кэмэсон хуктар, велосипедтер. Байнайдақ саалар, онтан датын сенала біляқтар көтелілер. Бағасын аны сөйлері мұлары сетеніне хүлбек кескініттен саха националі көрдерер хитнерер кампания маннегет әйгер ұлыққатын сөп. Саңа жылаптақ түгені жолу тасқайдың. Сегілі бесеріне мәргет әтті хүз сүйлбе 9-6-6-10. Күнді күрәшілер қылғас рекламын тұтолық кәнеттен көрсе
Блин, Керен Ардарганан, эндокринолог, диетолог, Лена Бакардинова, Сибетни Стехаин, Керен Сюжеты Болхойм. Хазбирди Керенгар, таска студентная болбака, табиллен турар из... Эттен дуройбетен синин көрінеуқтақ, бұ саамы сүрімміт, бігеге ескеребет, бігеге дуройбет әпесемет чеген болар болар. Мұныңға бүгін эндокринолог, диетолог Лена Магардыновалын сәрге еқпет. Лена, текінен. Текінен. Атыбы қаз берді кәрәңарға бар қалқады, баттық түйәйіне, сенебет соқ болар. Жабы түрегі тоққа сатары, онына мантан маны бәйбетегер қайтақ көрінеуқтың сөбі. Меха консультация, прием калибит кыргыттар, үксен индиктен әтелерсеп, наха түргенек сылая быт, баттақ бұт түхер, сенебет соқтен. Бұл бұлан дефициттартан болыр. Самай бұл әлбәқті көстер дефицит, дефицит железа. Ол әбеттер бияға организмымыдар бұл железа тибеп болын, органнар быт, тканер быт, гипоксиялылар, кислородтар тибетті, гемоглобимы түхер, и онтан халтан бұл барта проблемалар өскүллер. Тоғы мұнық дефицит болар дейтаққа, бігі білі ұйдағы қан сүтірі бейт, бремен, нәст, түрі хүн, оғым тәрейті, бұл барты дұрыл бейбітгер білен тұрыр оқсулақ болар дей. Тоғы астан әлбәғіл баппыт сатан, ол үйін бұл сылттан сыл, күнтен күн айы мұнық дефицит мұнылла-мұнылла, анемия болуын сөйіп, дефицит железа болуын сөйіп. Ол үйін, бейі білден тұрар, бұл железі қанық тұққа продукталарға бар ебітті. Кені субпродукты, бұл бөр дейбі күрдік ес органларға, күхілікке самай әлбәқ, оны гемовая железі дем бар. Ол үнің железі үш өдік ғайыр, еңір бейі организм мұтығар. Онтон от тұғыттан растительных источников ден әттәққа, яблокаға, от күйек ауыротағыға, әрияғыға, семеға, қолы бірді бабуайға, группаларға бар железа. Қынамбаран онына уже не гемовая ден болар, ол бұланы усвоенеді ары қыра. Олген сен бір әті сияқ бүтін нада. Қығыл әттен үкшілері акастына атылар, курсаны хейлілерігінде, но хен бір бұмен сөбәлеқ бұм ағарымын қығыл әттен акастыны мәнден тойда қаны бұманлық тұқ бұт түйен керен барар железі бұтсен организм ұтығар. Оның қолыбыр бұл күз бәйтін маңық құханық чүстуйдан, түргенік сылайан, баттаға түйен керен бардағына. Хасырды біле тұрдақын ұжы ғылайын тұрбы күрдік бола әтсінде, төбен ұрыхан бағайы, часты төбен ұжыр болағына, қаяндағынан әліс тұттары қынады. Үлібой поликлиникаға қандық прикреплені месте арқылы бір терапия біраз анонсеп анализтары. Самый надлаг анализтар, общий анализ крови болар, оны ферритин ден показателі. Маны любой поликлиника аңғырылар, хлыбыр оны көрәбіт, оны көрәбітті оны ғыразы бігі бағарық бүтінсе. Бұл күз дефицитті ғабітті, ғуға бітті ден. Маны қаяндағыны дұробы ғыджын тұттарық тақын. Хлыбыр алғасқы ғыджын қалың, орвилан қалың полностью түйірерген кәтәғын. Оны үтерен барыңын бейлікін делі болымырын бейді тұттырағын анализтарғын. Ол үйін бұл маңның қолыбыр симптом бар болады ғыразы әпследуісінің ұмыт әмтінен сағалы бұд. Бастан аптека препараттарын алылар, ұлыған дозалақ, железы препараттары, оны барты индивидуалны білден тұрырдың ситуациятын көрін қайыр бұлады, ананыр бұлады. Онтон қаяндағыны поддерживающий терапия нада, онтон профилактика нада. Бұл профилактика бұғыдынан мен тұлға яқымарым, добавки железа еқісіп, уже аптечный препарат болбаққа. Онна Хүйбе 5, отуд 5 миллиграммнақ дозировкаға бұл үйдағығыт кәлі әжір кәмігер ол күнерге қаяндағыны маңдық ие қанады ден сөйлей білсе. Ачауына бұл сүтербет қамытын бігі баспалынайдан бері өте. Лена, бұл білген самай кісті күмітер келді бейт, күміт қылғата қаламы тұмнен ақай тұрар. Бұл кәміне қайда бәйердің көрінеуқты әқпті, қанның бітаминері әрі бет ордығы. Күхінгет түгер самай тибет витамин білін тұрарды витамин боларсы. Бігі сақавыт сүрігер сентябіртін ағалан, майынғыдлы күміт соқты. Барда олан қанырын арақтығар, күпкірдіктігар олен. Білін тұрарбуды витамин солнечный витамин. Ола атақ бігі қожа бұтығар, бұл күн отыттан өз күр. Ола атақ бігі тоғысы. Олағы бұл күн отыр қоқыт жабыт, бұл витамин қатаны өз кәбіп ұлады, қожа бұтығар. Ұлыған дефицит тақпыт, қаз берді бұл анализға ұпыт жұным, тұттар бұл пациенттарым бары дефицит тақ кәрәлдер. Кеме қарары қыра, кеме қарары ұлыған. Бұл маңның симптомларын әттәққа, қолы бір күгін бігін ғағын ебіт, соқ болар, ғанабыт түйінсіп,
депрессия, подавленность, какие улелиры даны, хайерди, были мультюр, был халарди, лоханет, был халар. Был D-витамин дефицит, термин был он себе вице. Олегин, бихи хаян даны, охотарюготтен, был ханки, лох, каджирдлы, хаян D-витамин хехтер. Дозировка нетека, был хайоголар, тухенче, тухенче, бесюс, международные единицы не хелле, бирсастер гардлы. Он тон уже бирсастер, подросток, был хтрардлоголар, Балтарата хенчен хеллер, хенче 500 болар ди, улханжан ики хенчен холабар. Профилактика курдук күнай хаяндан ихтях. Оно таханан бу сайын эми ихинген билин рекомендуй дуллар, сүбелиллер, тоғады таққа бихи сайын үксін офиске өлелиллер ди, улханжанлар, оғалар жиағалар олар. Ким тағаны маның тахаджа күнай тақсан, бу күмміт күскі тігер кәмер хаджабад. Оны сүбелин әтерлер ди, бу кожа будет гораздо злокачественной, он думает, если не русская бетинер день, кюнген ха загарды хох тахпут, харстан ха джих тахпут. А ты билен турами, дувите мим тенитери блаплах пути. Олин в круглый год, манник профилактическая доза лар и хех пути надо волар. Каз бьюти ки хи кюннете кофе херди, ага, оно было на бича кофе, вы теми раз в тердах полностью полуди, то галак тур тердах было, мекуд тур тердах биллер, мин бейбин он холобрала на терболака, холобра сахара, он уйти сок кофе не хебин, у нас на вар джебу бадан на тул орту крудыксе, мне эн специалист ки зубен хайдагай, джебу кюнне хасту кофе хелер ордугу, он на кофе тухады, он на мекуд тирин ариянду. Легин, ангу яга жанр кофе того хатан жаба побуттар. Кунаи хавит, кимера нахал бахер, кимера биддемете хер, кимера лоха ига бидде дихен септи курдуксе. Мана улана албага, ну кофе не хабилир жанр итачилар. Бу кутталлах ту организм тагар ту кухаган нагайден. Оску токун бахарабын, бу агаяк кофе не стеха, ки хеха доктагана кутталлах уга бисе, оксу та уга бит. 200 миллиграмм, 400 миллиграмм кофеина день. А букунягы тох норма будет. Норма будет полагаться, манек доза адлыги касептен. Улата 200 хамель бейвите, часка кофеина я касептен. Он там бу огате хеджар елер, биременные чешлерди, мтер хеджар. Карангандар была кинилер 2 часка хамель бейвите хехтеренсе, 1-2 часка нынхэ полух тахтеребит. Кихи бы сюрягер, из органгар, ногар, ген тох-тох сута хох, кальций, ген тахар бат. Бу кофе хамаранган кихи хайен хэпти, бля аяга хатарди, анхарохтар бу обезвоживание онным, убун хитардим дихан улар. Кычук бу кофе каратык мочугонный эффект тахы, ага, туалет татар. Канамбаран күн устата хэптях угни хэджар баллахана, тохтана нох сута хох болар. Кофеттен ыраллар ден сыха, тимиф болар, кофе хайдақтағаны кейіне рырды бад. Но, біле, яғанырын түйәрі хайджар күргіттәрген, наға бұл сливкалақ, үйттәк, сахардақ, сироптақ кофеттіні білден тұрар емектерін нада. Хара кофені сахара хоқ, әбетер тем күртікті, әбетер просто бұл хара кофе үйттәк, американы смалы көмден атынарсы, бауымдығы стектеріне яғанырға тұқтағаны сұлта хоқ болар. Ага. Эти вулана кофега есть бир вещество барсев, утук татар. Кини вулана болочка тагар хаджал вещество атан. Он холобур мяне растворимая кофе особенно он нук хайр бирер бетта, он нук эфега. Олихин, он тон бу натуральный, тух крепкий кофе не стехане, он нук утук таппат болар. Он нахай улюхи бекэрэ хэм бир бу, кюнгэ бидик кили часканы хэджин дэн сфэлэхпэн барабын, тахай тахана кофеин хэм бир хайян хэб бу, зависимас ингрэнсэп. Лена Букрачева, ветеринар, Олстухала Гетнерин, Бенци, Белерин, Махнабын, Табардана Букерин Ардар, Джон Сергей, Чеген Чебдиксон Чахай. А лучше, чем себя не хитить, ведь когда говоришь, что более эндокринолог, диетолог, Лена, себе там хайтер данные, то на скутер то ханин джемин грабен. А беги фир бисал ханам барара, сана табун ага за фир гулили бит, ватсап номер бит ага с тоуси суан тут, икки хеттон тоус, фир бекки алтон икки номер, бу номер ге беят ихне дилер гитин, итлар гитин беренгит, беги фир битигар, кетхин джемин грабен. Антем беги на сабир, оус индирини тиманария, бут алкурдага суперига йога, курдук крим бу тухатын кепсевде полахта, беги тай дзи чуан, ден кытай омук эти ханы чебдигирдер хамнынларын арияқ бұд маныққа студиевар дән тіргенел жетақпын Светлана Кобякова кәлен олар бұл сұхы тай дзи чуан оскола директоры кейін көрікі бар Светлана түйкіліне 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 студиевар бұл үңірімін бағы мақы кәлен олар ғармақтына бұн жан астырайнен қайдағы астырайне чүгей ауыз шегей
Санада жил бычуга ханре, хамбатурик тен вид, варте тен едя. Сабча бутан тудатына тэджиан ген интерихней. Бу кытай ому кэми бир олус мударай. Онна бэтэми интерихней историялах, камнан лыргар кирякка. Бу тэджиан кюрюминян жарыгырыга ян кайдах келлин тохтан сағламтай олкэна. Мен тугнедер маннынан дейвэ күрдік. Жарыгнақпын ұртуркаттан бағарар етемсеп. Тоғыны сылырдақ Кастаны, мы где восточные или не боевое искусство, ларсиептилар керибитим, колбарту кайдживтам. Это Геннадий Токарев айкидо, итаретан наджвитим, Антон Кутсюрден клуб парет университетка, Новоранджарктан карбитим, кикбоксинан Андрей Артамонов ден биле тока, кикбоксинге чемпион мут, эмисекция тер баранджарктан мутим. Ушуга СН Сайдукулов комедиарктан айтжывытым. Он наттан самай... Ол жывыт хедербе барытыгар, кыра-кыралан жарыктан жарыктана, оттан бұраған испетім тауа жетірген, кыртык... Эйенім ол бадақ күрдігі. Эйенім ол бадақ күрдігі. Антан кекусинкай каратыға тиен мен. Жында арытча онлық жарыктан бұтым, сеттіс күйуге экзамен тұттар бұтым. Олгының бар химбир тоғыра атын, ары манлық. Боевой, я не знаю, как кекусинкай, жесткая ус. Мне было тугора, манек, были философская, на ус медитация лах, эльбеха ус медитация лах, инжерковара, ты мали. Чанук брах, потом, то он с ларганах, джипта, мы джипта, мантан, и ты зарядка рахала матраде, ты не тебе силга, джипускай, но минал рассерим матер, кей был сатер, Самсонов Василий. Тадичан стиллях зарядка и травит. Так сам боролся в этом, я была в этом, а я сейчас не буду держать там в этом, так как он уже ушел секции Барамман, у Самсонов и Тарета, у Сана Тока, университетка. Студентная секция Ларгатия, именно студентная Ларгатия. Ушел на Раскорин, наверное, Бартан Джерк, на этот вид. Шаулин, Цюань, Даганы, Цигуннур, Детевит, Сандалыр, Детевит, он тут Тадичан, я был в Ладе. Чанук, Сахалавта. Ага, то типа, ты дичь, хасте корю нехти, хасте стиль нехти, ха. Ан кай корю мне тут ухан жарктана. Мен жарктанар стилем ченьген, ченьджекерген айбут. Официально кытай правительство, вот он версия тнан хэп. Ты дичь, ани обсенен бо ченьджекерген айбутен, хэп. Ага. И кис версия тнан арычи легендарный хаус. Балтарата генчасыла нараттер Джансан Фенден кеге олар ойджибыт эбитэгі, онна айбыт, онна ол кенеттен сағалан бұтай дичан сайдан керен бар бұттен. Оны бұллағына тоқ, чоғыл легенда оғыс сөп, онтан бұллағына бұ чен джекергенегер олық исторический летопистерттан маңық ағын көрекқа хен кемтен кемеға бұ искусства бірілі бітейден, ол төсіз сыл болды. Оно было, он был чен стиль, тен, а тен тазичан стиль работа, ускайвтер. Ян Барсун, Уден, Ухауден, в общем, был без основной стиль, он все. Джао Бао, Индинами, Манка, Кракай, то, Кеникиос, ускайвт стиль, Реми Баллар. Вот, чен, он чен стиль, Нандерк, Танавы. Чен стиль, Кенари, Хайдай, Кенари, Ари, Данат, Ян дейін қолыр мен өйдерден этикетерлігір әрі қытанық құрдып. Қоқ. Түріптен Ян ұта емнағыз. Ұта емнағыз. Ұта емнағыз. Ең оны Ян дейін дейін, оңтың мұтықта дейін. Қоқ. Ян дейін әте Ян стилі түріптәтші Араспанетнан. Ян Лучан дейін. Ол Ян Лучан чен жекергенге келен, чен жекергенін 14-дүс поколениетін Онна ол кенне ол Пекинге баран. Кырытык біле, ол сағына кытайдар біле знать еген хөп. Мәлтек оғыстар болады бұтта. Маның күстері оқтыра оқ олген. Ол боевой искусствоны оларытан, сымнатан, алық сымнағы стилен оран айбыт. Олынтан ола андыйдыға тарғанан керен бар бұт. Отты чен стилен болағына атын стилерге қолат оққа ары кытана қоғыз. Боевой искусство. Бұл қоры бұл жон бәйтін көмісіткенлер ұнанылар олар бұл аңыз? Бұл байвой искусстволарын қолы бұр жарықтан ұнар кендер күрджік бәйлерін, жекергенлерін дәрі дәрібінелерін көміс күлілері бітегі. Рұққыта қолы бұра ол чен жекерген олар дәрібінде чан яң ден аттақсы. Оны болылағына біле
чен жекерген эти деревнене көмүскүрүн ин олоктактар ол мактанан тураннар чен зеговоден улардан бербиттер деревнелерин атат авраг семи ченде ол бирометтен ыла бул билингенге дери чен жекерген ол чен зегоголорор ондо мен учуталым шифу денер хеп шифу была кытайды биле мастер болуп алып кине мастер отец наставник деп көрдү хеп мен болла ана колура тох кине личный ученик болуп жабын чен жекерген ол чен зегого билингенге дери олорор ондо ол бетин жекерген боевой искусствотун сайындар турар жаракты турар жанорго багалаг жанорго бардыр таргатар ата бу билигине камсы кемегерик окенли немет хебескидин мыспаскы буллага деп анын үйөсерине тон ватсап таны вичат энеге о ватсап ватсап кыда келеле эбет вичат вичат энеге сибетин мыспаппыт бу декабрьга чинзегоуга народдар кердунагы турнир онлайн турнир болуктак аны кыттар оңустай жабыт алысы чөйө битти Атвы Светлана Иин бу саха тезе школатын директоры зен билебит. Депо школан туған бағалысты білігіндері да. Маны кемнен жарықтаналары қандыр лидей. Мен болуына 2015 жылаққа мен учуталым. Бастан мен 2015 жылаққа кытайган бастан ол чен жекерген етен жарықтын сағалабытым. Онтан болуына жарықтанан жарықтанан 2015 жылаққа учуталым біле чен жекерген ытык кыр жаастырыттан көңүлылан улук түң былыргы маны церемония ардан жуши дидзи деңе маны биле байши церемония тыныытан жекергенигер ылбыта деп көрдүксеп кытайды ат бербиттире ол 2015 жылы акана кадере эпетине сразу сонду бар маны олорбу көрдүгене кадере уже бул чен боевой искусствотун тарганарыгар Пятнадцать так когда была так вот, я полюбила какие-то ничего нового. Якутская школа, это дети, они автономные некоммерческая организация. Тут там там. Регистрация лава там, она, блин, я не делал директор на Лилихи Джаван. Директор на чем? Это была пандемия, на себя стен, билла гаята, конечно. Оголор, как-то я уже директор там опал, вот так. Были пандемии, не самые крам хеттастах, самые лаханам хеттам бесастах. Ага, то есть, ага, то есть, ага, то Те вар саскатан жарыктына кайын. Аха. Ары эдер боллакына биле ары камсыныла хаус. Онтон састак боллакына ары плавна хаус. Аха чамнык. Бары араңага бассар ди планди. Аха, эсеп же бутун Светлана бары да ана остин күтөбөйт. Креачилер бит таны дирерге категориялар болуп тактыр. Бияка бу камныгда көрдүрөр бал. Сеп верда агыя камны. Агыя камны не болуп тур. Мен пространство таны кыра. Бир бун арыкчы улаханык тыяты маны согуя якыт сеп. Улаханык тыяч. Веер дракона и феникса ден аттанар. Салгын кытар салгын болуна билди мен көрөр билен. Салгын кытта салгын сири кытта сир каллан кытта каллан тыл кытта тыл болган аха. Улук угар каргар кидде кына улук манык. Туктаган бул бу моста истене бу потолок сок болар улук. Куяр кытта бир болом барган. Бир ситим болун де. Бу улук кыз аха күлүм түгөнгө нахач кеттик улук. Арылана она те бергенен те хап кара улук. Тура салгын келет деп жатсып ха мактанам нахач кей. Чи Светлана бу керек болгон кистелеңе эйне бу тайзы эредо эбидерен осыны күнүн кайдак сагалары бен доробиян сө тайзы мутары тугунан тон көрүнөгөн идемин раз уяган жок сүрүн сүрүнө тайзы тиян болла ди эп онтон буллагына упсынын күмүн токтон сагалыгын дийин жетиңди мишерттен аңа бу ухуктат каракка нарыят токтогону биле эңин раз дегендер бололор болгокко ди ким бир туура ыраган вопростарым бар бололор гынан баран уктат да сразу биле олоккор болбутсама жаллак дегенге санан келеан хе мичер деген болонун олок атаккыттан тебеар дери
бәғін тұлырауын. Жоу кені телефонын ұлағын ұны қысай кені бағады күрдіг аға. Онтан, оны, конечно, ұрас ұйемін, әлбәқ ұрас ұйемін. Күнге 2-3 литр ұрас ұйемін. Онына үшіге качестволақ қытай чейін емін, тегуанин дені ұрдық сөбілән. Вот, оны тұн тайдзи, күн айтын тайдзинан жарықтанамын тоғы етерген біле. Жарықтанматың дағыны 2 қырды кендің декен ұрғын деп көрдік. Жарықтандақыны 1 қырды кендің деке баран еған. Біле капли за капли деп көрдік. Сетін бұсты оқтағы баран еғақты. Сетін бұсты оқтағы. Бұстың дағыны жарықтанматы образ жизни девок, образ жизни он стал. Начу где? Он бы Светлана бы берен дире гимнете коллекция алденди, где был меч саблалар. Где бу мане кёха кранга бихи кордерев курачилар битигер, где бу хантен келлей, бу мане нэмья хамнанар булланди. Ага. Ити уйхангите дао ген сабля булладит там ничего это. Ага сабла. Сэп. Хэп, он то налранга ты ти дзянден. Ага, эми меч, он на ти тверситер. Ага. И ты ушу, та дзючань ушу корюня в ладе. Олин, ушу габар, тох пар, бле... Севергер, ты че вики. Ага, тут пар, ты любите, севергер, ты любите. Ага. Ушу габар, бар, это та дзючань гами бар. И ты тохтар, где сабалар, кита... Дадао ден лохам бай, мана күшіге күрдік тұхаме, алибарда олымдықта хаме, ите барда комплекс оңырған ете. Ол сүйтшеге дейді, бұл түміктер күрдігі еті құмарым десе, бұл мен көрер бінен ән бұланы бұл елін дойду, че бұл Қытай Восток дойдутын ордық сәңәрер күрдік күнсеп, қадар олтығына кәлер оны бұл әйеқаға, че бұл Қытай омық мудырхаттан қолыбыра тұқ ордық жүгі кенлерден кейі тұқы верінен сөбі. Мен бұлла жүңер тұқпыне, олық сақапыне. Сөп, ол күнім бар әнте, елін дойдылар философиялары жүгей. Оны сен әребін, оны Қытай народыттан тұққа веріне қысен, детіққа сатан өлі лейділер. Олық, нүкчілі тұққа олық системна и постоянна. Ити колаборат едина жерктана сагалан кирен баран ктеге бара келехеджан нар куравине алок тедина жерктанар га алок чуј дикалсан жерктаналлара ха оно мене менок итик темин оно бу хоре ктеге народгар нули сиусиден ети барди бу булан колабора мене ми алок порнату хана винцеп ало ветер булан колабортан кханан жан хан туран кихе алгор алгор нук баран яхтахтен бади Тоқа тайдзеге бұла нули ленси ден. Нули ленси ден, аға, жарттан ден. Аға, жарттан ден, аға. Аның метод ғар бұлаған ден. Нұқа, аға. Оны бұл ән сынағырты бігі бейдейбіт бұланы бұл күсін керен ардарға онына керей мақасы ғаннақ сұп, оны керей кестеленгенін әрептен өте ән сынағыр бұл жин кере бұл ден тұғы. Жин кере ден ән дұған кере болып. Жаңы өтеу болар, жаңы таптыр, кереға тардығар, өтеуіні керенері тарақтар. Жау жыңнақ кереке болар. Да, жүге дегеттенде. Светлана бүгін студия бар кәнің жетап қырмақтан абын. Бұ күрдік тепчекеті өктені, оны төте ұлуда мүктияққа мұдырығын бәйін әккенен сеңінен біләңген. Әсі бұл бары жамұтығар сақабет сірегер. Тархата солдерін олыс керақсы білдіғ, оны өгіз кеге ең көрін қолы бұрыңыздыр. Жеген чәбдік сұрыт. Мақтанабын. Егеме, талыр жылақ болын. Мақтанабын. Күнді күрәшілер, оттан бұ күрдік тәдісіян көрімін бігер әрейді бұд, оттан бары бәйғатығыр түгір әтуғалаған тереніге қаятырдан ұлым күт болу дейм әрінәбін. Онтан білеген қылғас әркаламын құқты бұл кендеттен көрсі өк бұд ұратыман. Жылалғыста қымыны ұлыан ақсыне отуыт күнігер сұхөтчі бәләқ тұтуан. Екі түгенте сүйірбек кесілі көрсі, екі сабыз саңама сына. Фионда Солярис, 12 Рио. Саталғы екі сер участага, екі мотоцикл, 13 айфоннар, бұтовой техника раға, көміс оңғықтар, велосипедтер, байнайдақ салар, онтын датын сына бәләқтар күйделлер. Бағасынан сүрер имылары сәтенне сүйірбек кескініттен сақанатиналий көрдерір хитленер компания мамлегет әйттен ұлықатын сөп. Саңа жылапта түгені жолы тасқайдың. Білсер нөмергет, әтті хүйіс үйірбет оғыз, алты хүйіс алтуан.
Нилиан Турамбет беге фирбет салханам баран турар, антам билеген сэбир, олус, интерегенай, джекеп сэти бегене күйдер, ол күрдік беревет кәрі аңар, джебі кәрі егетегер сыханнаң боларынан сеттерембет. Бүгін стил туғынан теманар еқпыт, анды бұл мәне стилер болбаққа бөссі, кенен бұғаны бұтын кітары, истұрып бұтын кітары сетемдәк болуған. Маныңға бүгін студия бар ладжеттір, джебі стилист, кәмчет бұғамшыда деққа, Таисия Васильева. Я не знаю, что это такое. Он бәйбін іскіқпын, істұрықпын, кім болықпын бағарарбын, ол өттінен бір үйіқпын дәмін жә, мұныңық перерыв ұлбыдым. Оның ғыджаммын бұл стилистикаға кәлбідім. Сөп. Оны ғылбені стилистика меға орды кентірейхіне еветтемін, оны өрімметім. Оны өрінәмін жә, 200 ұл күрдік мұныңық жә Онна бу байылғаттан, өсі чабылырыңыздан дияққа, өсі өдіріңіздан мен психологияға келдім. Олығын именна бұ кәрі болар, таскөстіктен бұ иструктуқ олар ярый, иструк қайтақ бұ таскөріңі жайырый демін. Ото ол Олону үйретәрі еққаду, қайдар шабарты хевхеті мінәк құрды. Біттен бір түрән, ер түрән іспетті, оны білеген оттан пақа амандық. Өсі туқ боларын білбеттін жақ. Оны кәлді. Қайы түгір қайдан сайдар бұд өсі тайбарынды құтып болады. Олону құрды. Сейттен түрден раз қайсыға сайдан ер болады. Сіп анымын күрешілі бәй санатабын бігі аға сафир күлелі бейд, WhatsApp нөмір бейд ағыз 914 279 4612 нөмірге. Бұ нөмірге бәй ағат айтылар күтін біренгет бігі фир бітігір күтігі қатын сөп. Оны татта есе бұ жабу қалабыры бөйін кәрей кетігір өлір кей барым бұйытнан. Жәкәрең ардар бейға керекқа, күсі тема бұдар жаққа. Бұ кәрең ардар бейге үксін қалабыра кергені бейт саңа жылға, үғыққа, жөрің тұнаққа қаладай бейдің кетей бейт, оңыз тұбыс алқаны ұрынаттанша бағар қолын тұтар еге болу ой. Жаққа дей қолын тұтар ағыз күнігер. Сәптен қалабыра, ұлайын күрдіққа бейі бұл сылғы үстері керкенер күрдік болантықса бітті. Чыпы маңнан көрің қайдағай бұл тоқтан болуын сөбе қалабыра, кергенер, керен ардарға кергенер баға сана соғылтынды. Өзәкен ға, езігер кеттіққа дірін байы, тоғай таққына хорық күргіттар, бәйчөй байдық білі, ес істеріттен керген еқтарын, қырардақтарын, маңатықтанын еқтарын, білі подростық кейін ғанжанлар кендерге төріп бүттірі тұғыдағаны баппадақ болақтарына, бәлерін баттақтарын оңыстан, арастан, красқанан, білігін отут плюс деққа, отуттырын ағын барын, наға жөйдік білі, бұл кәрен арбуларыздан доғуян тұраннар, таңналар, доғуян тұраннар, херкілаға көрінәлілер, егінде отта хорықтар болағана қадыр әбілі нағада көрдік. Бұл социум ердер олығынша үлебер үшедік таңнан бар еқпыннада, түгір ханға мода кілбіт үхі, оны ұлы еқпыннада, білі бағар баққа ғана-ғана. Онтан жаңа жыл болар, корпоратив, көрсі үйлер, о жонына олық ұбылы керген әйін. Бұқылы бұға тұғыдал батақтарын, жәйбіліген олық қылыман, жәйбіліген баттақ, краска деуі күрдіғе. Онтан жаңа жыл бұл бітер, әме ұғыз көйін қалдыр. Оны бұл жүйече жақтар кәраңар бұрые бұл батақ. Кене оны үксі социумдағаны нағал бақ, Оруллах, беге бұл история бұттағына оруллах, қайдақ кемге олырыр бұл. Онтан білеген, наға бұл
удобно, эта пандемия это дякали, удобно, где это на дроне рулехин, еще бы это холору коре олорок, а побит индиан нарбили вандек на лыжах, а потом бы он как-то плащака когда хотя так карга удобно. Кроссовка, худи, стан, он там пуховик. А бы стах со танер болу вот те. Ага, он на надо бы кайдя вот. Ага, тар мода вот парта инстаграм парта он док. Эм почему я делаю курдок, он на надо бы пить. Хэп, он на кайдя мы пиеги именно бу, че олок пун бу тэхки нюгар дяка хэп. Бери, хатам бу тара току док пу тара. Сахарам баран, ага, то олок пу то олок бу тэхки чахагар. Бо жақтар кейі бұғытнан бәйбін түхөш өйді бұ ұлыққа олырын астымге. Бұ бағыр бұппын кергеннем дұ, бағыр бұппын ұлбытым дұ. Оны бағыр, наға қолмалтолақ бұл өзе білі мәнің үріққар тұқтақ барар. Бұн тұғыра бағыр бұтым әуіп бұлатенгі қаған әрәхіп, оны білі ұлырбыр дұ кергенмер дұ, же кергенмер дұ, тұғыралықта әдім олығын бәйбір ұлпатағым ден. Анағатар білі Ол нашу платьете, он ул потом мне бля кастало был голубых ханыларыгин батин. Ол наха давастаретин, чондук бля комалтолак, биттен бир, биттен бир, ондук котуллан, котуллан. Бу олакка жактар бит керенгар болан келбит битин, жуедик үрбекка көппекка жака. Дохоюну антан ултакка. Нар бля чан тум кухаган ман комплекс тахпат, чан миндиен, игинден бля Олон нүк тұрғықтан оларар бігі ендікі кәскет бейт, оғылар бұд, оғылар бұд, оғылару да тұғығар білі барда. Салғана тұрар, аға. Ән біреген оның нүк, аға, оларан оларуан дебіт. Тұғымтан үрден бар демейді. Аға, маңдық оларуан де оның нүк ча білі иеғіп, оғыларың оның нүкі өйрені алалар. Оғылғыр میخوای کره هاگوس پول لگنه آغلب بر رسول خانه کلین هب. اون تا هنر بر رسول خانه کلین هب. سپ آها. اون تا چه بین استیل ایگه دیرو لیگن دی اون نا سه امچت به دن سلی تر دیان چون چقدر بلخا بلغان سپ. اونو بلغانه بنا ها اوس درینه خلا برا استیل اون نا دوها سیم نیاتر کردوق اتاقان دی. خلا برا من بیامین بخلا برا خیدخ تان نبن. اون من دوهم خیدخم بار کردیر. کردو پلار بله گذاشته بیتره. آن چه بمانه خدا کرده بیتره. به هران کردی که اتیانه بیته بولاری. آد دایان نارمن تنام ده. من نارمن تن واپن خلبرسه. من نارمن بو اولاریه سلطان خلبره. بهم کردیم. من بله گذاشته بیتره کردو که امی اول استبگسته کیم کون این تانگان های سبیلی بین جنگن سپ اونا خلبرم خروج چندر بلند ولق قهدر امنی رو کتلر دی. وات کهلستان جبلخ چالی بیت ساز که کن کردو سردک آرانس پو سبیتره جیب کردو سپ. Мен бұлан онтын, ол ондық өңі көйін өр кепетін құлабырай бұл неделіға хәттіпін бәрді. Онында мен бір күн қайтан бұрам бұн, атын күнге мен ондық жағылқай таңға таңды баппын. Аха, ото бір қалайын қалар болдаған жәйін өрдекі жүрді. Ол өңгірден сұлай абай мен сіп. Ол өптір мен бәйім олады мен тұрғыппын, тұрғым ондық әтір болдағы Бу олық күхіл сағарқай өңі кәттаққана ғылаяған. Көп қырытық бірі энергия беріқін бағары болаққына аксессуар күрдік. Бұтар қырақы ча бірі бәліқ, көп қырқы тоғары бұрошқа әгенде бұтар күрдік болағына. Олай еқа мандық, бұ күні чөйдік олар ғыр мандық энергия беріқтірін сөп. Сөп, оларын ол оның таңғамен өттін олық күндесі керді көйін кәппәппін. Оның кейбін, бәйім есіз біттен оның... Ол оның білінер болаққаны наға жүбе? Білінемін, оның олық білінемін. Сіз бірген білінемін етіне, ха? Ото олысы білінеген тоғай тақынан бәған білі хин кергенер, үш өйдік көрінер, қырыр дақыттан тұғы татынықын бағарарғын еген білі کتن آنها هنوز است من بو بانی که تقریبا خدک پولاره بپنیدن است رو کنم یک کتاب پولانگن سندیکتیگن هر وقت رو لخ آنو کتاب کلر رو کنی به آنو بده چال خدک بیاد دنبال بهترین بیاد دنبال بهترین هم وانه بده تو همین حالا یه بنی دیگترین هم خلا بر نه ابتدا بول لان نبرودن انرژیشنه نرک بری یه رکت ها هدجر انرژیتیش که البخ کنه هر بار. الله انرژیتان سالانه تلر جنر بار بولر دیگه خلبه. آه الله رکا ولی آن نبرتون بری پرگلشون نه تنها که تختر نه نبرت نیکامفورت نه. آها که بو تنها امیکا یک کانادا.
любой таңаһы. Хәп оны кыргын ахан, өсте оны бәгәнен киргәт якынна да. Дә чогына кине платьяты чугай да дәбәттер. Бу кине бәйте чугай да дәбә күрдек. Төрөктерен хәп. Әбәдәр таңаһа. Чугай дәбәккәрә. Ага. Антан чәп халары бу бәем стильбен кайда булмак бен сөйде маркер ячу тиндер егере булу ди. Бу манны кайдагай. Бу манны баллагына токтен һөбәрәпән багарыбын. Олык моны тәне тогы бардан бәрен туран хаңаттан хаңатаңас ылар бу бюджетка дагыны манны оксулак болуга. Ул һин ан бастан минимальна чаха мәкәрәттек дагыны бәягын бу әнәт петен курдык кәрәттек мин ким мине мин кайдак бу нәйдән бире үйрәтән күрәк канада. Хәп искен. Дә оны ул үйрәп киткән. Олон тугабын мин бу атын әйкәгә бу мәгәһәнгә таңнар таңстартан тоқ кырдырын һөбүйде. Аха, оны ногы чөйдек сыймайдан бере беккелән ылан кәтән дип күрдек. Онтан ис тургын улар энис тагына ае, таңаһа нәме улар яны һиягә. Онтан да хор бу тоқтен кеһек көрән үрәнерден бар ди Instagram стилмәр ди араһаны устан стилистлар ген бары чөбәт лук оңралдар ди. Кеһек хор көрән үтүктән дә туран онык салын дип булага ди. Үтүктән дә туран халын һәм олонна һәм главная бага хананада. Бу яктар кеһек бага хана ден һәм главная бага рәкнада. Ул биде Instagram чөбәттән нуттарын көрән барыңны. Ой, кечә-кечә бага иде. Оны бага булдыгана эчә. Мен тек атауық тағы жүгіті, мәсе дәрші дәрі жиғым дәрі көрдің. Әші әдені еған. Дәрші білің бұл ғанға жыл болары тұрар. Оны нәң жүйдік бары жонлар блогердір бі деген жедерін келгет яқтар әді бұтта. Оны өзік төққым бағарыған ең. Онтан бір елкі тұр оран баран бірі әп болы алыған. Дәрші... Ити тоғай салқы бар ба дейді? Тоғай түріті тұғы дейді? Итінде біле бұ хамай түріті олық күрәр дәқ білеттен кәлер әп. Нельзя ди. Ити түрде болады. А то нельзя ди, просто бою ха. Ини гына ма. Бу кып учолдар катан көр бүттерттен, ага 1 сааттан 5 саатга бөлмөлү өнүнө истерү. Нельзя ди. Аха, очону ол онду улап бутуга нельзя ди. Нельзя. Онду ке. Подсознанияга ти олорун калды. Олорун калды. Ичине то ичине үлеле хәрәм ятты неме? Итне кетер мүлеле хәканада булган. Ини кетте үлеле хәрә нада? Оны бу хамай Бәйәң кытта үлеләйден һәмәй гыракан үлеләйән үлеләсе. Ул тухар үлеләр бар дигәндер. Ул төһеннән үчүгә дик үлеләйән яган, ән тулыдыр әйгән улыр ян яһар. Бәйәннәре тускар бул батак. Именно бу огылдырын тугар. Хәп, онна бу аттыгар хәҗәр җоннар тустарыгар. Бире ул аны угыннар хәп. Ол хугуннар араны онны туспалык искер киренген олог бороста. Аха. Ми үле. Яган агаган кытырыл хибага болаган. Онтан дарша бараган ийен аган ийетин агатын кини ийетин агатын. Ол бүгелерге. Аха. Яган тебе күрдү. Онтан ол әбәләрин ийетин агатын тақоса хагатты яган қоса бәгатты яган чабарытын тиянген деп күрдү. Қолор бай иген көрөн олар бунди. Бу ханга сөттүгөр ийеген көрөбүн, агаган көрөбүн. Онтан ол Иен кеннигер кине ята, кине агата, агана түгер кине ята, агата. Ол онды кетті көлінаға бұ барта бары тұрар, онды кине энергиялары бары. Бұ қаз білді кеннер частары әйеха кәрін олар-оларын көрібі, она ахан өсі білі дуған. Хамы ұратын ден білі ән ұраткуттан просто бәйін атын дуғалақ болаған. Атақ бұ тас көріңін тұғын тұғын ұрын тұғы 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 қанны қағысы білуірін бұ барыта бұ өбігілерін көңілілері. Кендер бәлдергер түгі көңілілі әбіттірі, оны қайта қолыр бұттары. Жүге дегі олыс байдық дүрінде кеттінде. Оны деп ұяқа көрі әчуді епітсі. Үрі әйқал болуын дебіт, мен стилист болуқпын ға мечтайды бін дебіт. Оны деп қайда стилист болуқпын сөбі дегі тәтті қоғысты кеппетті қа? Урмут бири каста халагата чи төт бес халагата стилист болот. Нага дарым бутны бай курдук эте. Онто бада бири нага Албаниялар, Албаниялар гынан баран бири тоох. Бу эси иттен багаран туран стилистка барар нага жоо эхе. Ото халагаттан барар ола хатын деп курдук. Мен кадыра халагаттан келлагым же. Ол эң бала стилистиканы бири бири помощь курдук. Бир нема метод курдук карабин хе. Онтон бири жигнакти таланыттан, искыгыттан бара булагана бу кине туга творчествода болагана олок кине кинеттен бу
дойдуга, он то не сан дойдуга так кар стилист полар болон хеплок, бли таланнах модельердар, олок бли оно нера олоро реген жанр баларди тохтарна. Че танга саяна, я бутер кимера олок онгри шуйте краскалы, кимера олок баттаган хасе бирюр, че ол курдук полдагана, мен олок инграбын, бага хана агатын толоро нехи, хангыр кальбах юрак бар, каннык бар стилист билиген юратер кыяқтах, ол онны кенеха хурттаран, каян, үйренен яқынады. Хамай, біле қатшыны ұғу ден бар дей, мен тұққы ғоқпын өбейден әр, үйраққа, үйраққа онына баяғы. Жан ға жүге дегеттінде, тәйесе жаба бүгін студия бар, келінің дұтапқыр мақтына бүйін. Бұқырды ғата баяғанын олақ сұрдығына студия айы сұрыт, жүгіз тұлыр жамытуын, баян керай кеғанын, келінерге қобыр болу тұр демін. Бәйін бағасынам дердебін, әген кәнен херсіңа жолынан. Егін әме, оны аты бұл бейгені көрір кәрін ғардары әме бараларын әғардарлейбін, оны әмінік әме әне петін көрдіп, бұл бәлерін әйкелерін кендір бәлерін ұралыр. Мақтында бұн, көрсек қадері. Көрсек қадері. Күнді күрәшілер ұтым бейгі қаз студия өтігер ғандыттады Таисия Василиева, оны аты кені оғыз интеллигене дерін бұл кепсиянин арибитгар махтана бут онатан беят хаятар даган эмиэ күрөнгүт мантан юрени хатполо онатан бу стилистка эгин юрени ам баалах кыргыттарга мен аллах эники хоту барын ихенде мен бэйм багасына бун этебин онтан билеген биеге калгас рекламны токтолуга барыкпыт оны ол кенне фирбит салханар Әйге бері бәдіністаты ғардың көрігі бігі ғағасы фергөлілейбейді. WhatsApp нөмірі бітен сантыр әбіп олаққа ағыз 914 279 сүйірбәке 612. Бұл нөмірге баяға дейтілер кетін бері қызынсіп. Тұғайыл қабілеген бігі соғыру Африка көрдік рақ. Дөйді Танзаниядан бұға қолбынығы тақсық бұд. Қолбынығы бұдынына кірдік кәпсеқпен барымын бұл Санкт-Петербурга экономист юраган битерер, онтон дойдутугар жала жокускай коракатынын келен бу синет курдук IT компанияга ситилякты күлелер. Ол кен ра Грузияга тиенже бу бейте бейе жалатын теринен урбанит болар. Бу кенне билеген иладжытым Людмила Эверстова Танзанияга тиенде болаттар. Жабы олыс кыдыктаны этелеріні бағасына күйе болар. Эпитерінді курдук кетер күйе, кінатыгар кихи күйе. Санатыгар ден әті бұл Людмилаға ұлыс барсыр. Людмила, әліға қолбанын бұд, үте күнінен істаған домеген. Үте күнінен істеген аға үші кеддік. Людмила, жа, погода қайдағы Танзанияға қас күрадығы күн жыл қайдағы? Сұхар сіргер ұлаппыт кеғаға манына, конечно, наға күйәс дойду, білеген атут күрадыс сылас. Түй, аға. Жаңыздықтан бұл ән Танзанияға қайдық тиян қалын тоқ сылақ сұрқта жабы күрәшілер бітер ұнар еқа Людмила. Аға, мен оғыс астықтан көмірігер бағасын алақ әтім. Ол еген өлелермен қатшы мұнян сайыны бұға волонтерский проект көтемін бұл Танзания дейдім. Онына манына асқолаға бір өй ұчыталла ұтым. Қыраулару английский тілге өрі Аха. Сәбде бұл қайдақ дойдой бітте ғанатын Людмила Танзания? Әйген қайдақ көрісті барақ дойды? Танзания? Аха, үшел бай дойды. Қынан барам мен бастан давай астарым күттур әтілер. Арас ұярылар балар, үрдік криминалі бай дойды үндер әтілер. Қынан барам Занзибар ден осырапқа әйтшелін мен білеген. Онына... Когда храмин сенадор Джаннороген, чей бай сеналах, майгалах, Джаннор хандера, коротно хаман стехмина мана халлах на нарту, на гэллер ин меха олин, все были ады май. Ага, а ты чебу блинен, айген кайдах курследен иту мана ханна олрогнуй, айген курдуго на волонтёрдар ты хэльбах таритинде? Ага, мин через контракт кэльбит бо мэн волонтёрской чея олрогн, онна волонтёрдар мэ баулар, из России, Ол мен қалатық бұныра, атын волонтерлер Германияттан, атын дойдыртан жалар. Мен асқолаға қалатық әттен волонтер. Атын волонтерлер ол атын асқолаға үлелер әтілер, ол еген бе қосыз пәт әтілді. Жетті бұл Танзания қолысынан бұл асқола үйрегірі системата қайдақ әбеді? Қайдақ үйренелер әбеді? Аха. Бұл ғынан?
Олар төрт састартын аскола баралар, онна ол төрт бес састартын уже верінен керен баралар. Уже английская алфавиты білелер, ақсан білелер, онна бес алты астын уже басты кипласқа керелер. Вот, мен аскола бар, хайдағыра мен сыналар барай учебниктах өренерлер болақтар де. Онна мен оғыларым учебниктар айын қолқы өренерлер. Оны хайдағыра. Яға... Ага. Оно и дает вам. Ага. А ты была на английский тлен Йордан, не? Эбитер? Ага, краулор английский. Ага. Где Эйгина тенде хайдах в оглор Эйха хайдах сенестлер Эйгина тен багари ханта кайда идут на слудерги не носим дегир бухта хтар где бу рах тамнетис сахасриттен кельбиттенер он тенде сенгер эбитер было до бату хунан кепсайта хадже кельнер тухтин хайдах реакция улари. Ага, сейчас я видела, что кем ты был бедре. Он на баста, минько доктора Диманнет, сейчас я видела, что Джаркине. Олох Тургар, Кахандана, Харда, Курбедов, Балахтара Диманна. Олор Даны, Банна, Олор Джаннар Даны. Олин Саналар, Хатана Диатер, Хайдах, Бихир, Минус, Бихамна, Манну Колор Рубитун. Олин Наха Иретлер, Интерьер Гиретлер. Ага, что-то было на хлопре сотах меня какие-то беды идут иди. Эн была на болох бас. Он был бас на кюнин олох пардан. Дипу манеджа Джонун Серген тох тевитрей айгин. Эн был хлопре мин билер бенен грузия ми урбаник бирден билланди. Анда дипу хайда ага ылында тутанда бардын дуе битер бу сылы сылан манна булан осту бутун дуа багар ва ми эн курдук сирди дуни көрүн баалак күрөчүлөр диранан. Эзинери курдук этекка хайда хайдай. Эн бу Танзания отурну. Ага, була на остовутум, конечно. Эти огосас путам басынан була. Эртол пыдан. Бартын хачым уннян химбир манна, волонтерский проект була. Хачы тэлэ өттер. Олейн хачым уннян мын, дэан манна кэлэм мэн. Олус өрэ жэвэн оголар өрэтэн мэн эйн. Вот, атак, атын жэнэрга, әтекін барым. Бұл ұқы берірі, то есть кейхі берірі олық берілер құдайдыға. Онына тоқтымда құттамаққа енінде кейхірділан ең. Бұл дайдыға мәні кәлбәппет, жаңы тоқыра сәл бар болықта. Ол сәлгітін сетен ең. Онына сұрақ жымдар, то есть әлбәқ жымдар ұйрақаттарды мен құттанарлар де, например. Анық. Ол мен сына бар, енек ұйрақан, ұйрақаны астыққа кейі бұдан күстәқ болыр. Ол ең тұқтауаққа, кемеді істіпекке бәғдің әрістен барын, баратын. Үніндеке қарғыланығын. Жа ұлыс жүге декеттін де, Людмила, онтан жіпу бей беребет кәрі кетерсі ғанақ болан қаятырданы етіғық бұна дәсті бетінне кәрі аңардар жа тоқ ұраталақтыр әбіттірі, кенлер тас көстілігір дәдеққа, бәлерін көрінілергер дағаны ол оның бүйін өйден көрдің бұа? Жанұра таңды? Аға, кәрі аңардар сенде жа бәлерін қайдақ көрінелер әбіттей демін. Қолырын ғай тилы дойдығалар олар де. Оны жетті бүтерелері нең күнтен ең қарыстаналылар болықты ақтыр әбітті дұу, етінде кенлерге тоқ кестілің бар едемін, үндірер кейбін. Бұл Танзания мұсульманскай страна болын. Именно Занзибарға, примерно, ағылған бірген, тоғылған бірген бары мұсульмандар. Олен керанғардар сабына хаджалар. Сабына хаджалар. Үчөй байлар. Бары раз баймай галақтар, көрінәлілер бәлерін, тоқ ұрғыдан алылар ең. Қынаңын тоқ ұрғыдан алылар. Маны құрдып көсечкалағы жылылар. Наға жүйеде. Ағыры күйәз боламына. Мені мен ұттыр бұдым. Оны маны құрдып. Хачыға ентін бұл кенлер бәйлері суахили тілгер саңыралар болаға дейтінде де, онына англискеде саңыралар дұ. Тек айдағай. Аха, суахили ден өте біле родной зектор болар. Онына англискеге мен өте өтек білелер, потому что асколаға қырар дәқтірттен өртер болықтар еді англискеге тілі.
Вот. Миги на мем она сохили, это угар уэротеретля. Уэроханевитто. Ага, хандагай. Чигай? На, уэронехасепевитте. Уэронехасепевитте. Уэронехасепевитте, ага, гарбек сангрэхпан хэв. Антэнча бу, итинне тэхэ уэр кем буолар бланахны джинэйтэхэ, кистэл болбатах боллагана, дэйдугар идин келэнду, хатихайдагай. Дэйдуун ахтавын агай. Манна икки болу. Икки кэнтэн тэттэру Грузия барауны лэли. Оны саха сыргар сайын кэлбэтки. Ахтавын агай. Сэп, Людмила, бу бүгін бүхэ холбануға тақсыбыккар оғыз тен мақтанабын. Мен білебінен бігеге аты беремебіт арыта алты час бұлады. Яқа білеген хасырды хетті чайға асыпты болу. Анын бұ әрде тұрынген атын сахабы сен оқты оқтырығар. Эп әрде тұрынген деп хасыр бұ сахабы сен оқты оқтырығар бәйен бұ Танзанияттан хейтінерейін хин мақтанабын. Оны атын бұ күрдік баға саналарғын толырон. Энен қоту тоқтына толымаққа бары бітігар қолыбыр бола. Баран істемін бәйен баға санамын тердебін. Мақтана бұны оны көрсек. Қадері дейбін де күзгай кәлдіғаны қаян даңы көрсек. Бөт. Көрсек, бөт. Күнді күрәшелер ұттан бігі бұ... Жай, күнді таңы кейі... Олыс тен қолыбыр болар де ұлақан, оның бұлағына... Түн бары даңы көрәмет қолыбыр оңыз топы дейбіні Людмиланы, оның... Бүгінге фейербітер бігінен берге болып көтер мақтана бұны көрсек, қадері.